Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih yiem longx nyei fai? Hnamv jienv meih dau gorngv longx nyei. Yie mbuo naaiv bung yaac longx nyei, lomh nzoih laengz cing Tin-Hungh nyei en. Naaiv zaang mbuo aengx juangc jienv hoqc taux Yosepv bun ninh nyei gorx mbuo hiuv duqv ninh. Hnangv naaiv zorqv meih nyei Ging-Sou daaih koi mingh Tin Deic Douh 45 zaang da'yietv taux 28 yiemc. Tin Deic Douh 45 zaang da'yietv taux 28 yiemc. Liuz mbuo juangc jienv doqc mangc gaax Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux mbuo oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Yosepv haiz nyienz maiv jienv wuom-mueic oix cuotv haic aqv, ziouc beqv souv ninh nyei ga'hlen nyei mienh, Meih mbuo yietc zungv cuotv mingh maah! Yosepv bun ninh nyei muoz-doic hiuv duqv ninh wuov zanc maiv maaih yietc dauh ga'hlen mienh yiem. Yosepv qaqv nyiemv mbui nyei, I^yipv Mienh ziouc haiz mi'aqv, aengx singh mingh taux hungh dinc wuov. Yosepv mbuox ninh nyei muoz-doic, Yie se Yosepv. Yie nyei die corc yiem nyei fai? Ninh nyei muoz-doic haiz ninh hnangv naaiv nor gorngv, ninh mbuo hnyouv waaic nzengc, zungv maiv haih dau. Yosepv ziouc mbuox ninh mbuo, Tov meih mbuo daaih fatv deix maah! Ninh mbuo ziouc mingh fatv. Yosepv gorngv, Yie se meih mbuo nyei youz, Yosepv, dongh gorx maaic yie mingh I^yipv Deic-Bung wuov dauh. Meih mbuo maiv dungx hnyouv mun winx ganh zoux dorngc laaix maaic yie daaih naaiv. Se Tin-Hungh paaiv yie daaih ndaangc meih mbuo weic njoux mienh camv nyei maengc. Deic-bung ngorc duqv 2 hnyangx aqv, corc aengx maaih 5 hnyangx maiv haih zuangx maiv haih siou. Tin-Hungh paaiv yie daaih ndaangc meih mbuo, weic meih mbuo liouh deix mienh yiem naaiv lungh ndiev yaac longc naaiv nyungc domh za'eix njoux gorx mbuo cuotv. Hnangv naaiv se maiv zeiz gorx mbuo bun yie daaih naaiv, se Tin-Hungh ganh paaiv yie daaih. Ninh bun yie hnangv Faalo Hungh nyei die, zoux ninh nyei biauv zong nyei ziouv, yaac gunv nzengc I^yipv Deic-Bung. Ih zanc gaanv nzuonx mingh mbuox yie nyei die, ninh nyei dorn Yosepv hnangv naaiv nor gorngv, Tin-Hungh bun yie zoux I^yipv Deic-Bung nyei ziouv. Die oix zuqc siepv-siepv nyei daaih yie naaiv, maiv dungx ngaih. Die haih yiem naaiv Gosen Deic nitv fatv deix yie. Die ganh caux die nyei dorn-jueiv fun-faqv, ngongh guanh, ba'gi yungh guanh, yungh guanh liemh yietc zungv maaih nyei ga'naaiv. Hnangv naaiv yie haih goux die, weic zuqc aengx maaih 5 hnyangx domh ngorc. Maiv zeiz nor aeqv, die caux die nyei biauv zong mienh caux die maaih nyei yietc zungv ndortv naanc kouv. Yosepv aengx gorngv, Meih mbuo dauh dauh gorx caux yie nyei youz, Mben^yaa^min, zieqv duqv ih zanc caux meih mbuo gorngv waac se yie, Yosepv. Gorngv mbuox die, yie yiem I^yipv Deic-Bung duqv nyei yietc zungv njang-laangc. Gorngv nzengc meih mbuo buatc nyei jauv-louc bun die muangx. Yaac oix zuqc gaanv jienv dorh yie nyei die daaih naaiv. Yosepv qam jienv ninh nyei youz, Mben^yaa^min, nyiemv. Mben^yaa^min yaac qam jienv ninh nyei gorx nyiemv. Yosepv aengx zom ninh nyei dauh dauh gorx aengx nyiemv. Nqa'haav ninh nyei muoz-doic caux ninh gorngv waac. Yosepv nyei muoz-doic daaih nyei fienx sing taux hungh dinc. Faalo Hungh caux ninh nyei zuangx jien a'hneiv haic aqv. Faalo Hungh gorngv mbuox Yosepv, Mbuox meih nyei muoz-doic oix zuqc hnangv naaiv nor zoux. Zorqv ga'naaiv bun meih mbuo nyei lorh torh tor jienv nzuonx Kaa^naa^an Deic-Bung, bienh meih mbuo nyei die caux meih mbuo nyei hmuangv doic daaih yie naaiv. Yie oix bun I^yipv Deic-Bung gauh longx jiex nyei ga'naaiv ninh mbuo. Naaiv norm deic-bung maaih haaix nyungc longx jiex ninh mbuo duqv nyanc aqv. Meih yaac oix zuqc mbuox ninh mbuo, meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv nor zoux. Dorh I^yipv Deic-Bung nyei ngongh cie mingh bienh meih mbuo nyei fu'jueiv caux meih mbuo nyei auv, yaac oix zuqc dorh meih mbuo nyei die daaih. Meih mbuo maiv dungx korv-fiqv meih mbuo nyei ga'naaiv, weic zuqc I^yipv Deic-Bung maaih gauh longx jiex nyei ga'naaiv se benx meih mbuo nyei. I^saa^laa^en nyei dorn mbuo ziouc ei jienv zoux. Yosepv yaac ei jienv Faalo Hungh paaiv nyei waac bun ngongh cie ninh mbuo, yaac bun jienv ndaamv-jauv nyei bienh fuix. Ninh nyei gorx mbuo, ninh bun yietc dauh yietc yiemc lui-houx yienc. Mv baac Mben^yaa^min ninh bun i joih cietv longx nyaanh caux biaa yiemc lui-houx. Yosepv fungx 10 dauh lorh tor jienv I^yipv Deic-Bung longx jiex nyei ga'naaiv mingh bun ninh nyei die, aengx fungx 10 dauh lorh nyeiz tor mbiauh caux njuov caux bun ninh nyei die yiem ndaamv-jauv nyanc nyei bienh fuix. Yosepv ziouc fungx ninh nyei muoz-doic cuotv jauv nzuonx. Oix mingh wuov zanc ninh gorngv, Ndaamv-jauv meih mbuo maiv dungx da'hauv oc. Wuov deix muoz-doic ziouc yiem I^yipv Deic-Bung nzuonx taux Kaa^naa^an Deic-Bung ninh mbuo nyei die wuov. Ninh mbuo mbuox ninh mbuo nyei die, Aa die aah! Yosepv corc yiem jienv nyei. Ih zanc ninh gunv nzengc yietc norm I^yipv Deic-Bung. Yaakopv mouc mengh mouc baeqc nyei maiv sienx ninh mbuo nyei waac. Ninh nyei dorn mbuo gorngv nzengc Yosepv nyei waac bun ninh muangx. Yaakopv yaac buatc Yosepv bun daaih zipv ninh mingh I^yipv Deic-Bung wuov deix ngongh cie, ninh nyei hnyouv ziouc fingv jiez daaih aqv. I^saa^laa^en gorngv, Buangv hnyouv aqv. Yie nyei dorn Yosepv yiem nyei. Yie maiv gaengh daic, yie oix mingh buatc yietc mueic ninh. Jor^ndaen Ndau, Ziouv Tin-Hungh, mbuo zaaix mienh, lamh zaux njiec, Ziouv daaih, njiec ndoqv zorng, Ziouv laengz bun nyei, Kaa^naa^an, longx nyei guoqv, Tin-Hungh sienx fim, Ziouv haih duqv zipv. Mbuo benx Ziouv Yesu mienh, Ziouv paaiv bun mbuo nyei gong, lamh zaux cai, buonc Ziouv nqoi, maaih sienx fim, Ziouv nyei gong, maaih gunv naaiv, sienx Ziouv ceng, lomh nzoih zuotc qaqv, Ziouv, Ziouv mbuo gong. Sienx dingc Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc, yaac luoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Sienx fim yangh nyei jauv, lorz ziangx maengc, gengh aqc nyei, maaih hungh hec, zuqc fangx Ziouv, sienx dingc oix duqv Ziouv laengz bun nyei, longc sienx fim, sienx caux dauh, buangh longc fai ciouv, yaac sienx wuonv Ziouv. Muangx Ging-Sou, ei jienv zoux, zoux nyei sic, doix gorngv waac, zuqc maaih noic, yaac diev kouv, yiem naaiv seix zaangc, Ziouv nyei en, cingx funx duqv ziepc zuoqv nyei, Ziouv kouv naanc nyouh, longx nyei kuv bouh. Sienx dingc Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc, yaac luoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Sienx fim se mangc maiv buatc, mv baac sienx za'gengh zien, maaih sienx fim. Ziouv hnamv Ziouv, jorm hnyouv zoux Ziouv nyei gong, fu-sux Ziouv, baaux nzung ceng Ziouv cing-nzengc mbuo, haih njang laangz Ziouv, laengz diex kouv, sienx longx Ziouv, laengz sieqv nyei maengc weic Ziouv Yesu. Sienx dingc Ging-Sou gorngv za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac hluoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo mangc Tin Deic Douh 42 zaang mingh taux 44 zaang nor, mbuo ziouc buatc Ging-Sou gorngv muonc nyei taux hnangv Yosepv gorngv nyei waac nor, deic-bung ngorc hnaangx duqv 2 hnyangx aqv. Weic zuqc ngorc hnaangx daaih, Yaakopv cingx daaih maiv haih fungc zoux. Ninh ziouc paaiv ninh nyei dorn mbuo, se dongh Yosepv nyei domh gorx mbuo wuov deix aqv, mingh I^yipv Deic-Bung maaiz nyanc maaiz hopv. Ging-Sou yaac gorngv Yosepv nyei gorx mbuo mingh taux ndiev I^yipv Deic-Bung, ninh mbuo buangh zuqc Yosepv aqv. Yosepv zieqv duqv ninh mbuo nyei, mv baac ninh mbuo zieqv maiv duqv Yosepv. Yosepv yaac da'eix gorngv waac ciouv nyei, nyauv nyei bun ninh mbuo gorngv, Meih mbuo ndongc haaix zungv maiv zeiz daaih maaiz nyanc hopv, mv baac oix daaih samx yie mbuo nyei deic-bung hnangv. Mv baac Yosepv nyei gorx mbuo gorngv, Yie mbuo meih nyei bou za'gengh daaih lorz nyanc hopv, daaih maaiz nyanc hopv hnangv, maiv zeiz samx deic-bung. Yosepv nyei gorx mbuo yaac maiv haih fungc zoux, ninh mbuo ziouc gorngv muonc nyei gorngv, Yie mbuo se meih nyei bou, yie mbuo hnyouv zingx nyei mienh, yie mbuo yietc zungv benx muoz-doic. Yie mbuo maaih 12 muoz, mv baac maaih dauh maiv yiem aqv. Aengx maaih dorn-laai caux yie mbuo nyei die yiem biauv. Weic naaiv Yosepv ziouc gorngv mbuox ninh mbuo, Wuov nyungc mangc gaax meih mbuo za'gengh hnyouv zingx nyei fai? Oix ei meih mbuo nyei waac hnangv naaiv zoux. Yie oix zuqc zorqv dauh meih mbuo ndoh jienv naaiv, liuz meih mbuo wuov deix dorh jienv ga'naaiv nzuonx mingh, aengx dorh meih mbuo nyei youh-laai daaih bun yie mangc. Yie cingx daaih sienx meih mbuo gorngv meih mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei. Yie cingx daaih bungx naaiv dauh cuotv. Ninh mbuo ziouc za'gengh oix zuqc hnangv naaic nor zoux. Ninh mbuo maaiz duqv deix nyanc hopv daaih genv nzuonx aqv. Nzuonx mingh gorngv cuotv naaic deix jauv bun ninh nyei die Yaakopv muangx. Yaakopv aengx jaa nzauh. Mv baac zoux gau nyanc nyei ga'naaiv aengx nzengc aqv. Ninh mbuo aengx jiez gorn maiv maaih ga'naaiv nyanc, aengx hnyouv sie, aengx ngorc hnaangx aqv. Yaakopv ziouc paaiv ninh nyei dorn mbuo aengx mingh nzunc I^yipv lorz nyanc hopv. Mv baac ninh nyei dorn mbuo gorngv jienv nyei, Se gorngv meih maiv bun yie mbuo dorh Mben^yaa^min mingh nor, wuov dauh I^yipv nyei hungh daaih gorngv jienv yie mbuo maiv haih duqv buatc ninh nyei hmien. Hnangv naaiv gorngv gau, Yaakopv ziouc maiv haih fungc zoux. Ninh ziouc oix zuqc bun ninh nyei dorn-faix Mben^yaa^min ninh mbuo dorh jienv mingh aqv. Yosepv zuqc maaic mingh I^yipv Deic-Bung, taux ninh nyei gorx mbuo aengx mingh I^yipv Deic-Bung maaic nyanc hopv nyei ziangh hoc hnamv daaih 10 lengh hnyangx nyei dorngx. Hnangv naaiv maiv gunv Yosepv zieqv duqv ninh nyei gorx mbuo, mv baac ninh nyei gorx mbuo zieqv maiv duqv ninh, weic zuqc Yosepv yiem I^yipv Deic-Bung, Yosepv aengx zorng benx I^yipv Mienh mi'aqv. Ninh maiv daan zuqv I^yipv Mienh nyei lui-houx hnangv, mv baac ninh zuqv jienv I^yipv Mienh nyei domh jien nyei lui-houx aqv. Hnangv naaiv ninh nyei gorx mbuo cingx daaih zieqv maiv duqv ninh. Mbuo hiuv duqv Yosepv buatc ninh nyei gorx mbuo yiem hnyouv nor, ninh za'gengh a'hneiv haic. Mv baac beih zaangc ninh oix zuqc zoux daaih ninh hnangv gaax maiv buatc jiex, maiv hiuv duqv ninh mbuo nor. Mv baac dongh nqa'haav wuov nzunc, Yosepv nyei gorx mbuo aengx mingh I^yipv Deic-Bung maaiz nyanc hopv nyei ziangh hoc, Yosepv za'gengh haiz hnyouv mun, ninh za'gengh haiz diev maiv duqv aqv. Ninh ziouc mbuox ninh nyei gorx mbuo gorngv, Yie se meih mbuo nyei youz, Yosepv aqv, dongh meih mbuo maaic mingh I^yipv Deic-Bung wuov dauh. Yosepv hnangv naaiv gorngv cuotv bun ninh nyei gorx mbuo muangx. Ninh nyei gorx mbuo ziang naaic morngx jienv nzuih ngaangc ngaaih wuov, maiv haih gorngv haaix nyungc. Dongh wuov norm ziangh hoc nor, mbuo hiuv duqv ninh nyei gorx mbuo za'gengh gamh nziex haic. Se gorngv Yosepv oix zoux haaix nyungc hoic ninh mbuo, Yosepv zungv zoux duqv nyei. Se gorngv Yosepv oix zorqv ninh mbuo dorh mingh daix nzengc, Yosepv yaac maaih lingc zoux duqv nyei. Mv baac Yosepv jaa-ndaangc gorngv mbuox ninh nyei gorx mbuo, Meih mbuo maiv dungx guaix meih mbuo oc. Se maiv zeiz meih mbuo zoux hoic yie. Se Ziouv Tin-Hungh jaa-ndaangc mbenc ziangx bun yie daaih naaiv I^yipv Deic-Bung. Liuz yie yiem jienv naaiv I^yipv Deic-Bung, ih zanc yie ziouc haih mbenc naaiv deix nyanc hopv daaih yungz mienh nyei maengc, yaac bun oix gorx mbuo haih duqv maengc cuotv. Mienh muoz-doic aac, hnamv Tin-Hungh nyei mienh nyei nyungc zeiv gauh longx jiex naaiv maiv maaih aqv. Mbuo gorngv camv nzunc nyei, mbuo gorngv maaih qangx Yosepv gorngv dorngc zoux dorngc ninh nyei gorx mbuo, yaac gorngv dorngc mbuox ninh nyei die. Mv baac Yosepv benx yietc dauh mienh dongh ninh nyei maengc ninh za'gengh taaih Tin-Hungh. Ninh hnamv Tin-Hungh, ninh gamh nziex Tin-Hungh, ninh taaih Tin-Hungh, ninh ziouc ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix zoux. Mienh muoz-doic aac, mbuo ziex dauh nor, mbuo nyei hnyouv naaic za'gengh waaic haic. Se gorngv mbuo nyei mienh muoz-doic fai jiu-baang doic zoux dorngc mbuo nor, mbuo zungv oix lorz qangx jauv nzuonx bun ninh mbuo, mbuo zungv lorz qangx oix zoux sic hoic ninh mbuo zeiz nyei fai? Se gorngv Yosepv ei mbuo baamh mienh orqv nyei hnyouv, Yosepv ei mbuo baamh mienh waaic nyei eix nor, Yosepv oix hnangv haaix nor zoux bun ninh nyei gorx mbuo yietc duqv? Yosepv zungv oix zorqv ninh mbuo ndoh jienv wuonx jienv loh, oix hoic ninh mbuo dorh nyaanh camv nyei daaih zuoqc Yosepv cingx daaih bungx ninh mbuo cuotv yaac duqv nyei. Mv baac Yosepv oix zorqv ninh nyei gorx mbuo mborqv gaux mborqv buangv hnyouv liuz cingx daaih bun ninh mbuo nzuonx yaac duqv. Se gorngv Yosepv ei mbuo lungh ndiev mienh waaic nyei hnyouv, ei mbuo lungh ndiev mienh orqv nyei eix nor, Yosepv zungv oix hnangv naaic nor zoux. Ninh zungv liemh maiv bun nyanc hopv ninh nyei gorx mbuo dorh nzuonx yaac duqv. Ninh nyei gorx mbuo yiem Kaa^naa^an Deic-Bung ngorc jienv hnaangx daaih taux hnyouv sie gau. Ninh maaih nyanc hopv camv gau, nyanc yaac nyanc maiv hingh, hopv yaac hopv maiv nzengc. Mv baac se gorngv ninh oix hoic ninh nyei gorx mbuo, liemh hnaangx-donx maiv bun ninh nyei gorx mbuo nyanc, oix bun ninh nyei gorx mbuo yiem I^yipv Deic-Bung hnyouv sie jienv yiem nor, ninh yaac haih zoux duqv nyei. Maiv gunv Yosepv zungv maiv maaih Ging-Sou doqc, Yosepv zungv maiv haiz jiex Ging-Sou gorngv mbuox ninh gorngv heuc ninh maiv dungx jaauv win, jaauv win nyei jauv se benx Tin-Hungh nyei. Ninh za'gengh ei jienv naaic zoux aqv. Ninh maiv jaauv win bun ninh nyei gorx mbuo. Ninh bun naaic deix sic Tin-Hungh ganh mbenc duqv aqv. A'jang mbuo doqc jiex daaih wuov deix Ging-Sou ganh gorngv jienv mengh mengh nyei gorngv, Yosepv gorngv mbuox ninh nyei gorx mbuo maiv dungx hnyouv mun, maiv dungx winc ninh mbuo ganh. Mv baac Yosepv gorngv mbuox ninh mbuo, se maiv zeiz meih mbuo maaic yie, se Tin-Hungh fungx yie daaih ndaangc hnangv. Mienh muoz-doic aac, mbuo za'gengh peix fuqv haic Yosepv nyei hnyouv. Mbuo buatc hnangv gaax Yosepv yaac buatc naaic deix cuotv daaih nyei jauv yangh Tin-Hungh nyei m'zing buatc wuov nor. Mienh muoz-doic aac, Yosepv hnyouv ndaauv maiv nipc win, mv baac guangc ninh nyei gorx mbuo zoux hoic ninh nyei zuiz njaaux taux haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei, Yosepv zoux nyungc zeiv longx haic an jienv bun mbuo zuotc. Mbuo yaac oix zuqc zuotc jienv Yosepv nyei nyungc zeiv zoux. Maiv gunv mbuo nyei hmuangv doic fai mbuo nyei jiu-baang doic fai mienh muoz doic, mbuo oix zuqc jangx jienv Yosepv nyei gorx mbuo zoux hoic Yosepv. Mv baac Yosepv maiv nipc ninh mbuo nyei win. Ninh hnangv naaic zoux, Tin-Hungh ziouc a'hneiv ninh yaac ceix en bun ninh. Weic zuqc yiem Lewi 19 zaang 18 yiemc wuov gorngv, maiv dungx jaauv siouh fai jaauv win. Weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, jaauv siouh fai jaauv win se Tin-Hungh nyei gong, se maiv zeiz mbuo nyei gong. Weic zuqc Yosepv maiv nipc ninh nyei gorx mbuo nyei win, ninh ziouc maiv jaauv ninh nyei gorx mbuo nyei win. Naaiv tengx mbuo buatc duqv cing nyei gorngv, Yosepv maiv nipc ninh nyei gorx mbuo nyei win, ninh ziouc guangc nzengc ninh nyei gorx mbuo nyei zuiz mi'aqv. Weic zuqc a'jang yiem Lewi Sou wuov njaaux taux mbuo maiv dungx nipc win. Yiem Matv^taai 6 zaang 14 yiemc yaac njaaux mbuo gorngv, se gorngv mienh zoux dorngc mbuo, heuc mbuo maiv dungx longc mienh nyei zuiz, mv baac guangc zuiz bun ninh mbuo. Se gorngv mbuo guangc mienh nyei zuiz nor, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh yaac oix guangc mbuo nyei zuiz. Maiv gunv Yosepv ziangh jienv nyei ziangh hoc, loz-ngaengc waac yaac maiv maaih, siang-ngaengc waac yaac maiv maaih. Mv baac weic zuqc Yosepv kaux Tin-Hungh, Yosepv bangc Tin-Hungh, Yosepv oix ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux, Tin-Hungh ziouc bun ninh haih zoux daaih ei jienv naaiv Ging-Sou njaaux mbuo. Ninh maiv nipc ninh nyei gorx mbuo nyei win, ninh yaac guangc zuiz bun ninh nyei gorx mbuo. Ninh maiv dorh ninh nyei gorx mbuo hoic ninh nyei jauv daaih gorngv, mv baac ninh bieqc hnyouv gorngv, dongh ninh nyei gorx mbuo hoic ninh nyei jauv, se maiv zeiz hoic ninh, mv baac weic bun ninh ganh duqv longx, yaac weic bun ninh nyei mienh yietc zungv duqv longx. Mienh muoz-doic aac, naaiv se njaaux taux mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh gorngv, mbuo yaac horpc zuqc hnangv naaic nor. Mbuo ih zanc buangh kouv nyei jauv, buangh mienh gorngv doqc, buangh mienh zoux doqc, mv fai buangh butv ziex nyungc baengc kouv haic, mv baac mbuo sienx jienv gorngv Tin-Hungh hiuv duqv nyei, Tin-Hungh buatc nyei, Tin-Hungh oix longc naaiv mbuo buangh kouv nyei jauv daaih njaaux mbuo, zorc mbuo. Tin-Hungh oix longc mbuo butv baengc nyei jauv daaih njaaux mbuo, zorc mbuo. Se gorngv mbuo yietv hnangv naaiv hnamv taux yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo ziouc maiv ngopv Tin-Hungh, mbuo yaac maiv ngopv mbuo nyei hmuangv doic, maiv ngopv mbuo nyei jiu-baang doic. Mv baac mbuo sienx jienv gorngv, nyungc-nyungc mbuo buangh nyei kouv naanc, mbuo buangh nyei jauv, se weic bun mbuo duqv longx, weic bun mbuo gauh haih bangc Tin-Hungh, weic bun mbuo gauh sienx wuonv Tin-Hungh. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo lomh nzoih jangx longx, mbuo yaac oix zuotc jienv Yosepv nyei nyungc zeiv zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, zoux horpc Tin-Hungh nyei eix. Mbuo maiv nimc mienh nyei win. Dongh mienh zoux dorngc mbuo nyei ziangh hoc, mbuo yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh ziouc oix guangc mbuo nyei zuiz fih hnangv nyei. Maiv gunv Yosepv maiv duqv buatc jiex naaiv deix Ging-Sou yaac maiv duqv haiz jiex naaiv deix Ging-Sou nyei waac, mv baac Yosepv ei jienv zoux liuz aqv. Se yiem Cong-Mengh da'3 zaang da'5 caux da'6 yiemc wuov. Cong-Mengh da'3 zaang da'5 caux da'6 yiemc wuov se hnangv naaiv gorngv, Oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv, maiv dungx kaux ganh haih mengh baeqc. Yiem meih zoux nyei diuh diuh jauv oix zuqc nyiemc ninh, ninh ziouc dorh meih yangh horpc nyei jauv-louc. Mbuo za'gengh oix haic Yosepv nyei eix, oix haic Yosepv nyei hnyouv. Ninh maiv hnamv taux gorngv dongh ninh ganh haih zoux duqv cuotv daaih nyei jauv se benx ninh ganh nyei banh zeic. Mv baac yiem nyungc-nyungc ninh zoux daaih nyei jauv, yiem nyungc-nyungc ninh gorngv nyei waac, ninh yaac hiuv duqv, ninh yaac jangx jienv gorngv, naaic se Tin-Hungh tengx ninh gorngv cuotv daaih, naaic se Tin-Hungh tengx ninh zoux cuotv daaih hnangv. Maiv maaih yietc nyungc ninh laaic duqv benx ninh ganh nyei cong-mengh, yaac maiv maaih yietc nyungc ninh laaic duqv ninh ganh nyei banh zeic zoux cuotv daaih. Weic zuqc Yosepv maaih hnyouv oix lorz Tin-Hungh, weic zuqc Yosepv maaih hnyouv oix zoux horpc Tin-Hungh, weic zuqc Yosepv maaih hnyouv oix taaih Tin-Hungh, weic zuqc Yosepv maaih hnyouv oix bun lungh ndiev mienh hiuv duqv gorngv dongh ninh gorngv wuov dauh Tin-Hungh se ziangh jienv nyei. Yosepv yaac oix maaih hnyouv bun Tin-Hungh duqv njang-laangc yiem ninh zoux nyei nyungc-nyungc sic. Weic naaiv zinh ndaangc ninh nyei gorx mbuo zoux doqc ninh nyei jauv, ninh nyei gorx mbuo maaic ninh mingh I^yipv Deic-Bung nyei jauv, ninh ziouc hiuv duqv naaic maiv zeiz waaic nyei jauv, mv baac Tin-Hungh ganh mbenc ziangx hnangv naaic nor bun ninh. Ninh ziouc maiv qiex jiez ninh nyei gorx mbuo, yaac maiv nzorng ninh nyei gorx mbuo. Mv baac a'hneiv porv mengh bun ninh nyei gorx mbuo hiuv duqv gorngv naaic se Tin-Hungh ganh mbenc daaih, naaic se Tin-Hungh ganh zoux daaih weic tengx ninh mbuo, weic bun ninh mbuo yietc zungv duqv longx hnangv. Mienh muoz-doic aac, naaiv njaaux taux haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei, naaiv yaac njaaux taux mbuo dauh dauh lungh ndiev mienh aqv. Lengc jeiv nyei njaaux taux mbuo Giduc mienh. Dongh mienh zoux doqc mbuo, dongh mienh zoux hoic mbuo nyei ziangh hoc, mbuo za'gengh haiz kouv haic, za'gengh haiz aqc haic. Mbuo za'gengh haiz diev maiv duqv, mbuo za'gengh haiz hnangv gaax maiv haih guangc mienh nyei zuiz nor. Maaih deix ziangh hoc se gorngv dongh mbuo maiv buatc jiex nyei mienh fai mbuo maiv hiuv duqv nyei mienh fai mbuo maiv zuqc nyei mienh nor, ninh mbuo zoux dorngc bun mbuo, mbuo haiz hnangv gaax gauh hungh hec deix diev nor. Mv baac se gorngv mbuo nyei jiu-baang doic nor, mbuo funx ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo horpc zuqc zoux longx bun jiu-baang doic yaac horpc zuqc zoux longx bun mbuo. Se gorngv mbuo hnangv naaiv hnamv nor, mbuo aengx haiz gauh diev maiv duqv, mbuo gauh mbuoqc maiv duqv, weic zuqc ninh mbuo horpc zuqc zoux longx bun mbuo, mv baac ninh mbuo maiv zoux. Mv baac se gorngv aengx bieqc taux mbuo ganh nyei hmuangv doic gu'nyuoz, mbuo yaac benx sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei, mbuo nyei hmuangv doic aengx mangc mbuo mv faaux mueic, mangc mbuo mv jiex, aengx zoux doqc bun mbuo nor, mbuo aengx haiz gauh mun. Mbuo haiz ninh mbuo zoux nyei sic, haiz ninh mbuo gorngv nyei waac maaih deix za'gengh baqv taux mbuo nyei mbungv gu'nyuoz mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, meih duqv hnamv taux naaiv norm dorngx nyei fai? Ging-Sou gorngv lungh ndiev mienh maiv maaih yietc dauh zoux duqv horpc, yietc dauh yaac maiv maaih. Naaiv ziouc bun mbuo hiuv duqv gorngv maiv gunv mbuo nyei muoz-doic fai mbuo nyei jiu-baang doic, fai dongh mbuo maiv buatc jiex nyei mienh, ninh mbuo zoux dorngc mbuo, ninh mbuo mangc maiv faaux mueic mbuo, zoux hoic mbuo, mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo yaac maiv dunh yunh, ninh mbuo cingx daaih zoux dorngc mbuo. Dongh wuov norm ziangh hoc yaac fih hnangv nyei. Mbuo ganh yaac maiv dunh yunh fih hnangv nyei, mbuo ganh yaac waaic nyei, mbuo ganh yaac maaih zuiz nyei. Maaih ziex nzunc nor, mbuo kungx laaic duqv ganh dauh dorngc, ganh dauh zoux hoic mbuo, ganh dauh zoux doqc mbuo hnangv. Mv baac ndongc haaix mbuo zungv maaih mbuo nyei buonc, mbuo yaac zoux dorngc mienh, mbuo yaac zoux doqc mienh fih hnangv nyei. Dongh zoux dorngc mbuo wuov deix, ninh mbuo mangc mbuo yaac m'daaih fih hnangv nyei. M'dauh lov naaic ninh horpc zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei, ninh maiv horpc zuqc zoux waaic zoux orqv bun mbuo, horpc zuqc zoux longx bun mbuo hnangv. Hnangv naaiv se gorngv mienh zoux doqc bun mbuo nor, mbuo kungx buatc mienh dorngc hnangv, buatc mbuo ganh zuqc nyei. Mv baac se gorngv mbuo aengx zoux dongh zoux doqc bun mbuo wuov deix mienh nor, mbuo yaac m'daaih buatc fih hnangv nyei. Yie zoux duqv zuqc nyei, yie maiv maaih dorngx dorngc, ninh ganh dorngc hnangv. Mbuo yietv gorngv taux naaiv, mbuo aengx jangx taux Yosepv nyei jauv. Zinh ndaangc ninh zoux dorngc ninh nyei gorx mbuo, ninh zoux mun ninh nyei gorx mbuo nyei hnyouv. Nqa'haav ninh nyei gorx mbuo cingx daaih aengx zoux doqc zoux hoic ninh. Mbuo hnamv daaih Yosepv nyei gorx zoux doqc Yosepv wuov norm ziangh hoc nor, mbuo hnamv daaih Yosepv nyei gorx mbuo yaac hnamv daaih ninh mbuo maiv dorngc, kungx Yosepv ganh dorngc hnangv. Dongh zinh ndaangc Yosepv lunx nyei ziangh hoc ninh yaac hnamv daaih ninh nyei gorx mbuo dorngc hnangv, ninh maiv dorngc. Ninh cingx daaih dorh ninh nyei gorx mbuo zoux dorngc nyei jauv mbuox ninh nyei die. Mv baac ih zanc Yosepv benx domh mienh, ninh nyei orv sin yaac benx domh mienh, ninh yaac hnyouv gauh haih hnamv. Mv baac gauh jienv jiex Yosepv nyei lingh wuonh za'gengh benx domh mienh aqv. Ninh hnamv nyei jauv oix zoux horpc Tin-Hungh. Ninh hnamv nyei jauv oix ei Tin-Hungh nyei eix. Ninh maiv zeiz kungx hnamv taux ganh dauh dorngc hnangv, ninh maiv dorngc. Ninh maiv zeiz hnamv taux kungx ninh nyei gorx mbuo ganh dorngc hnangv, ninh maiv dorngc. Mv baac ninh hnamv taux Tin-Hungh mbenc cuotv nyei nyungc-nyungc jauv se weic longx bun ninh mbuo yietc zungv. Hnangv naaiv mbuo lomh nzoih jangx jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac, yaac jangx jienv Yosepv nyei maengc nyei nyungc zeiv daaih daaih zuotc longc tengx mbuo nyei maengc yiem naaiv seix zaangc nyei ziangh hoc. Mbuo jangx jienv gorngv, mbuo zoux nyei sic mbuo yaac oix zoux daaih weic bun mienh taaih Tin-Hungh. Mbuo gorngv nyei waac mbuo yaac oix gorngv daaih weic bun mienh taaih Tin-Hungh. Mbuo nyanc nyei ga'naaiv, mbuo hopv nyei ga'naaiv yaac nyanc daaih weic oix bun mienh taaih Tin-Hungh. Eix leiz se gorngv mbuo gorngv nyei waac haiz maiv benx maiv horpc nor, gorngv daaih mbuo hnamv daaih maiv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh maiv a'hneiv nor, mbuo ziouc maiv gorngv aqv. Mbuo zoux nyei sic yaac fih hnangv nyei, mbuo hnamv daaih se gorngv zoux daaih tengx maiv duqv mienh mv baac hoic zuqc mienh nor, mbuo ziouc maiv zoux aqv. Mbuo nyanc hopv nyei jauv yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo nyanc daaih hopv daaih hnamv daaih maiv tengx duqv mbuo mv baac hoic zuqc ganh dauh mienh hnangv nor, mbuo ziouc maiv nyanc yaac maiv hopv aqv. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, setv mueiz naaiv mbuo jangx jienv oc. Mbuo lungh ndiev mienh maaih ziex yiemc mienh, maaih ziex nzangc mienh nyei. Maaih deix zingh nyeic gauh longx, ninh mbuo gauh guai. Maaih deix gauh maaih banh zeic. Maaih deix ninh mbuo gauh benx gauh kuh yiem, se weic zuqc ninh mbuo maaih zingh nyeic lorz zinh nyaanh nyei jauv. Maaih deix Tin-Hungh bun mbuo maaih zingh nyeic, mbuo nyei qiex longx nyei, qiex kuh muangx nyei. Mbuo hoqc nzung, mbuo baaux nzung nyei jauv mbuo yaac gauh mbienc, mbuo hoqc yaac gauh siepv. Maaih deix yaac maaih zingh nyeic gauh longx yiem zunh doz fai njaaux Ging-Sou nyei jauv. Ninh mbuo hoqc Ging-Sou yaac gauh siepv, ninh mbuo njaaux daaih yaac gauh maaih eix leiz. Ninh mbuo zunh doz yaac kuh muangx nyei. Ninh mbuo nyei waac yaac maaih qaqv maaih hatc lingc hatc maaz yiem Tin-Hungh daaih ziouc tengx duqv mienh gauh camv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv doix zuqc mbuo maaih naaiv deix zingh nyeic nor, mbuo cin-maanc maiv dungx dorh naaiv daaih zoux ceng-hlo nyei jauv, maiv dungx laaic duqv mbuo ganh nyei banh zeic, maiv dungx laaic duqv mbuo ganh nyei qaqv, maiv dungx laaic duqv mbuo ganh nyei za'eix hoqc duqv daaih. Mv baac oix zuqc jangx jienv Ging-Sou njaaux mbuo nyei waac, dongh nyungc-nyungc mbuo haih zoux nyei, dongh nyungc-nyungc mbuo haih gorngv nyei, dongh nyungc-nyungc mbuo maaih zingh nyeic zoux nyei, se yietc zungv Tin-Hungh nyei zingh nyeic, Tin-Hungh bun mbuo daaih mbuo cingx daaih haih duqv. Se gorngv mbuo maiv dorh mbuo maaih zingh nyeic longx nyei dorngx daaih ceng-hlo gorngv maux nor, mbuo yiem nyungc-nyungc jauv, yiem nyungc-nyungc sic mbuo jangx jienv Tin-Hungh tengx mbuo daaih hnangv nor, Tin-Hungh ziouc oix jaa bun mbuo duqv camv jienv mingh. Tin-Hungh ziouc oix bun mbuo jaa maaih cong-mengh zoux duqv gauh longx jienv mingh, aengx tengx duqv mbuo nyei jiu-baang doic, tengx duqv mbuo nyei mienh muoz-doic gauh camv jienv mingh. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo dauh dauh, liuz tengx mbuo lomh nzoih dorh naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih laanh orn laanh nyei hnyouv, tengx mbuo aengx jaa zoux duqv gauh longx, tengx mbuo gorngv nyei waac caux zoux nyei sic ziouc haih bun Tin-Hungh duqv njang-laangc oc. Laengz zingh camv haic weic meih koi dienx taaih muangx, yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih. Dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex, baengh orn nyei. Ih hnoi hnangv yie qiex jiez zoux dorngc haaix dauh, hnangv yie zoux nyeic yaac haih nduov mienh zoux dorngc, hnangv yie zoux bun Ziouv Tin-Hungh maiv buangh hnyouv, tov guangc zuiz bun. Ih hnoi hnangv yie maaih hnyouv waaic haaix nzorng mienh, hnangv yie ceng hoc bungx waac-maux ceng ganh guaix, hnangv yie maaih orv nyei hnyouv caux maiv muangx waac, tov guangc zuiz bun.